א גוטן מארגן, א גוט יאר, א פרייליכן חנוכה, א גוטן חודש, wow, what a שבת, אזויפיל energy צוזאמען, חנוכה, ראש חודש, בית קל, די שבת איז עפעס געווען, עפעס למעלה מדרך הטבע, details וועל איך זאגן מארגן. היינט וויל איך focus ן אריין צו dive ן אין די פרשה. מארגן וועט מען ארום רעדן סיי די details און סיי וואס איך שוין צוגעזאגט די לעצטע פאר פרשות אז מען גיימער רעדן וועגן חנוכה און וועגן מען גייט רעדן וועגן דעם יענץ אייביג וואס מען גייט צושטופן. מארגן בעז ה מחר יהיה עושה לכבוד זאת חנוכה לכבוד די completion פון חנוכה לכבוד די לעכט די אכטע לעכטל העמער אריינקריכן מער אין די depth פון דעם. און אזוי וועט יעדער קענען צינדן דאס לעכטל, די אכטע לעכטל, מיט א whole new meaning און א whole new understanding. פון די פאריגע וואך, פון די פאריגע וואכעדיגע געווינער האב איך געהערט פון איינעם וואס האט געזאגט אז ער הערט צו די שיעור פון ווען ער האט עס די ערשטע מאל געהערט יעדן טאג ערליך, און האט ביי זיך איין, דאס איז פון לעזער גרינוואלד אין די ישיבה אין צפת. וואס? דאס איז אין די הייל אין צפת ווען אונז זעמער געווען דארטן. געדענקסט די מאמענט? אפשר זאל איך ארויפלייגן די טויגליכע זאלן ארויפלייגן די ווידיאו דארטן בשעת יעצט מ'זאל קענען זעהן אויך אביסל, מ'זעהט נישט כמעט אבער מ'זעהט רבי לעזער דארטן אין די הייל מיט די גיטאר. מ'וועט אנהייבן דעם פרשת ויגש יעצט. אט די גורל. מיר גייען מיר יעצט אויסרופן דעם גורל פון דעם היינטיגן זיבעטע לעכטל, יא? שבע, זיבן. פאם פאם פאראם פאם, drum roll, drum roll, drum roll. נו, ס'איז דא א געווינער? זלמן לייב ארגל! Wow! דאס איז א תלמיד ישיבת סיני! ר' זלמן לייב ארגל, מורינו ר' זלמן לייב ארגל, ער איז טאקע געווען דארטן אין צפת מיט אונז, אונז זעמיר געפארן קיין ארץ ישראל די ישיבה, א חלק פון די בחורים זענען געווען די ערשטע מאל, און כ'האב געזאגט פאר זיי warning, ס'קען זיין אז עס וועט נישט וועלן אהיימגיין, וכך הווה, ובתוכם רבי זלמן לייב די געווינער האט דעמאלטס געזאגט, ווי קען איך אוועקגיין פון דא, ווי קען איך אוועקגיין פונעם בית השם, געבליבן זיצן לערנען דארטן, טאקע געטראפן ברוך השם א גוטן שידוך, ער האט חתונה געהאט, מזל טוב רבי זלמן לייב פאר די חתונה, מזל טוב ברוך השם פאר א beautiful הערליכע שטוב ווי דו בויעסט, און מזל טוב יעצט האסטו שוין א חק לישראל אינדערהיים וואס קענען לערנען, האט מיך פארציילט, האב איך שוין געזאגט די מעשה מיט דעם חק? האב איך שוין פארציילט די מעשה מיט דעם חק פון דעם געווינער פון פאריגעס מאל? אז ער האט געוואנען די פאריגעס מאל, פארציילט מיך אז אז ער האט זייער שטארק געוואלט אייביג לערנען חק, ער האט פון די ערשטע מאל וואס ער האט אנגעהויבן צו לערנען חק, האט ער אזוי זיך אריינגעשטעלט דערין, אז ער האט אנגעהויבן ממש צו זאגן איך וויל זיין fully invested אין עס, און אבער גיי spend ן יעצט 250 דאלער, 300 דאלער, כאטשיג ס'איז נאך דא די sale יעצט, ווער ס'וויל קען נאך אריינכאפן, ס'איז נאך דא 2 טעג די sale, ביז נאך זאת חנוכה און דעמאלטס האט זיך עס געענדיגט, מ'קען אריינכאפן יעצט, זאת חנוכה שטייט פון צדיקים אז ס'איז א extension פון יום כיפור, extension פון הושענא רבה, מ'קען נאך אריינכאפן, מ'קען קויפן דעם חק מיט דעם code How do you חק, HDYC. על כל פנים דער איד פארציילט מיך אז ער האט ממש ער האט זיך געשטעלט מתפלל זיין, און ער קוקט ארויף אויף דעם אויף דעם שיעור און ער הערט צו, זאגט ער זעט ס'איז דא א גורל נאכאמאל און ער איז מתפלל הלוואי זאל ער זיין דער געווינער. דאן טראכט ער וואס בעט איך יעצט? וואס איך בעט איך יעצט? איך בעט רבונו של עולם אדער געב מיך די געלט איך זאל עס קענען קויפן, אדער געב מיך א חק איינער זאל מיך עס געבן. די נעקסטן טאג ער הערט דעם שיעור, טינגעלינגעלינגעלינג, און ער האט געוואנען. ער האט אפילו נישט געוואוסט אז זיין תפילה איז בעצם גלייך נתקבל געווארן. ס'איז נישט געווען קיין טאג. סאך מאל קוקט עס אויס ווי א טאג פאר די אויגן, אבער למעשה איז געווען נתקבל ווען ער האט געבעטן. טאר קיינמאל נישט אויפהערן צו בעטן. ווילסט עפעס האבן? בעט, בעט. שמע קולנו, השם אלוקינו, כי אתה שומע תפילת כל פה ברחמים. שוין, די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך א איד וואס פון ווען ער האט אנגעהויבן צו הערן דעם שיעור אויפן hotline, ער האט נישט קיין טעקסט און ער האט נישט קיין קיין גארנישט, ער הערט צו אויפן hotline, און אויב די hotline אמאל איז דא טעכנאלאגישע, ווי הייסט technical difficulties, רופט ער מיך אן, מען הערט עס נאכנישט דארטן, און איך רוף אריין גלייך די טויגליכע, און מען ערלעדיגט עס, מען fix ט די glitch אדער וואס ס'זאל זיין, און איך קום א גרויסע הכרת הטוב, און ער האט געזאגט, איך וויל זיין א חלק דערין. האט ער דעם היינטיגן זונטאג גע sponsor ט מורינו ר' מענדל געפנער, זאל זיין א גרויסע זכות פאר אים, און ער האט מיך געשריבן א בריוו, ווער שרייבט נאך בריוון? געשריבן א שיינעם בריוו האט ער געשריבן, צו ארויפלייגן? צו ארויפלייגן, א הערליכע בריוו, ניין פאר די וואס הערן עס אויפן hotline זאלן זיי אויך הערן, ווי איז עס? א שיינע בריוו האט ער אריינגעשריבן, און מיט א pen און א paper, ווען איז די לעצטע מאל באקומען א בריוו מיט א pen און paper, לכבוד וואס געשריבן? אוי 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 כן בקודש חזיתיך כן בקודש חזיתיך לראות. אה, דאס איז עס. על מעלת כבוד הרב יואל לעבאוויטש שליטא, מגיד שיעור חק עולמי ומרביץ תורה לאלפים, וואו, יעצט הער איך עס ערשטע מאל אין א שריפט, ס'איז אנדערש ווען מ'הערט עס אין א שריפט, שיינע שריפט אויכעט. עס איז נישטא קיין ווערטער ארויסצוברענגען די געוואלדיגע אור גדול וואס האט זיך אראפגעלאזט אויף דער וועלט נאכדעם וואס אייערע שיעורים זענען ארויפגעקומען. מען פילט ווי א נייע לעבן האט זיך אנגעפאנגען. אנשטאט צו הערן כל מיני שטותים והבלים אויף hotlines וכדומה, איז מען זוכה צו לערנען מיט אזא זעלטענע געשמאק. ס'איז נישט מעגליך זיך פארצושטעלן די געוואלדיגע שכר בזה ובבא וואס דו וועסט באקומען פ פאר דעם. כה יתן השם וכה יוסיף, די וואכעדיגע פרשה, יוסף, זאלסט קענען ווייטער ממשיך זיין ביתר שאת וביתר עוז, צו ענדיגן דעם גאנצן חק מתוך בריאות השלימות, מתוך נחת והרחבת אמן, הכותב והחותם המבורך ר' מענדל געפנער, שכוח שכוח, כ'האב אמת געדארפט דאס הערן ווייל ווען כ'האב עס אנגעהויבן איז געווען א מורא'דיגע געשמאק, ס'איז געווען לעבעדיג, און ס'איז נישט, יעצט האב איך אנגעהויבן צו realize ן אז רבונו של עולם, כ'האב ממש נישט קיין מינוט צו אטעמען, איך בין busy פון צופרי ביז ביינאכט, מענטשן רופן מיך מיט דאס, יענץ, יענער רעדט נישט צו עלטערן, I'm sorry, איך בין busy מיט יוסף, מיט יעקב, איך קען נישט, איך האלט אינמיטן אנדערע עלטערן, אנדערע family problems דא, איך בין ממש פון צופרי ביז ביינאכט בין איך פארנומען מיט דעם, און איך בין אויך, איך האב איך עבודות אויך, איך האב דאך jobs, מצוה טאנצן אלעס, און איך האב realize איך האב א משפחה, אלע זאכן, איך מוז אלעס juggle ען, איך שלאף 3-4 שעה א נאכט, איך בין ממש טראמפ, טראמפ level. So, איך האב געדארפט דעם boost, שכוח פאר דעם boost, ס'האט מיך געגעבן א שטארקע חיזוק דאס, און די אייבערשטער זאל דיך געבן אלע גוטע זאכן. היינטיגע שיעור פרשת ויגש, גייט מען אריין dive ן אין פרשת ויגש, מען קומט, מען dive ט נישט אריין אין א נייע פרשה, ס'איז א חלק פון די פריערדיגע פרשה, וויאזוי יעקב און יוסף זענען שוין אזוי נאנט, יהודה ווייסט נאך נישט וועם ער רעדט, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, אסאך מאל א מענטש זעט אין front פון זיך די צרה, ער ווייסט נישט ווי ער קען זיך ארויסזען פון עס, זיי האבן נישט געוואוסט וואס טו איך דא? מען גייט יעצט אנהייבן א נייע level, ער גייט יעצט אנהייבן שטרענגערהייט, ער גייט גיין אזוי אלע, ער ווייסט נאר נישט אז די פראבלעמען וואס ער האט פאר זיך, דאס איז זיין ישועה, ער ווייסט נאך נישט, דאס איז זיין גאולה, אזוי ווי אונז גיימיר זען אין די פרשה, ווי ס'קומט אן צו די aha moment, אה, ס'איז דא אזא, יעדע מענטש האט אזא aha moment, אה, wow, אזוי ווי די ספרים זאגן אז ס'וועט זיין די זעלבע מאמענט וואס גייט פאר יעצט דא, וואס גייט פאר דא? יהודה די ברידער זענען אזוי דערשראקן, וואס גייט דא זיין? אוועקגענומען די קינד, די יענץ, שאול תחתית, מיין טאטע גייט נישט האבן מיר נאמען יעצט, שמעון איננו, יהודה איננו, יוסף איננו, ווי האלט מען אונז דא? ער איז אויף אזא מין level מען קען שוין נישט מער, הרג'ע מיינע צוויי קינדער, ער געבט שוין אלעס אויף, איך ווייס נישט וואס צו טון דא. אינמיטן איז דא צוויי ווערטער וואס change ט די גאנצע scene. וואס איז די צוויי ווערטער? אני יוסף. What? Yes! די גאנצע story אה! So וועגן דעם, אה וועגן דעם, וועגן דעם, וועגן, wow! זאגן די ספרים הקדושים אז ווען ס'איז זיין אויך בזמן משיח ווי מ'האלט יעצט, וועט מען אויך יעדער איינער זאגן וואס טוט זיך דא? אבער וואס גייט פאר? אבער אתה בחרת מכל העמים כי אונז מאכן מיר מיט, אבער וואס גייט פאר? וואס טוט זיך מיט אונז? וואס טוט מיט אונז? און פלוצלינג גייט מען הערן דעם מאמענט, אני השם! דאס ווי דו מיינסט דא איז די פראבלעם, דא בין איך זיך מתגלה, דער אייבערשטער וועט זיך מתגלה זיין פאר אונז, עס וועט זיין אזא aha moment, אשר לא אהה אבותינו מעולם, עס וועט זיין אז ימלא שחוק פינו, וואו! ושנינו רינה, אה, האט א געזאנג. נאך איינער האט מיך מעורר געווען א זאך, אז די פאריגע וואך האט מען געלערנט די פרשה, אז ווען מען וויל זיך מגייר זיין, דארף מען לערנען יענעם הלכות פאה, און הלכות לקט, שכחה, וואס עפעס דווקא די זאכן? האט ער נאכגעזאגט פון די הייליגע בעל תורת מרדכי, זכותו יגן עלינו, פון וויזשניץ, דער וויזשניצער רבי דא אין מאנסי, האט ער געזאגט אז פארוואס טאקע דאס, ווייל מען לערנט אויס פאר איינעם אז מען דארף אוועק געבן פאר יענעם, מען דארף האבן ליב האבן א צווייטן, אפילו דו קענסט אים נישט, אפילו דו ווייסט נישט ווער ער איז, דארפסטו אוועק געבן פאר אים, כאילו איז דיין זון, כאילו איז דיין בעסטע חבר, עס קומט זיך שוין פאר אים, ס'איז זיינס. און ווען דער מענטש כאפט דאס, יענער איז א איד. יענער באלאנגט עס צו. וועגן דעם גיימיר אנהייבן די וואכעדיגע פרשה ויגש אליו יהודה, א איד האט אמאל געפרעגט מיין טאטע צו מען מעג דאווענען צום באשעפער אין ענגליש אויכעט, obviously ער האט נישט געקענט רעדן קיין אידיש, ער האט געבעטן איך וויל דאווענען אויך צו ענגליש, זאגט מיין טאטע אוודאי, האט א ראיה פון דעם אויכעט, די ראיה איז ביים דאווענען, ביים דאווענען זאגן מיר אונז יעדן טאג דאס, אונז זאגן מיר העונה עמו ישראל, די אייבערשטער ענטפערט די עמו ישראל, בעת שועה ווען מען שרייט אויס צו אים, וואס? I love. מען שרייט אויס רבונו של עולם I love you, איך האב דיך ליב. I love קען מען אויך טייטשן אין ענגליש I love, איך האב דיך ליב. זאג אויף דעם קען מען טייטשן ווי דער תורת מרדכי האט געזאגט אז ווען מען realize אז דו קענסט זיך דערנענטערן צו א צווייטן ווי א ברודער מיט I love, דעמאלטס ויגש אליו יהודה, דעמאלטס ביסטו א איד, דעמאלטס וועסטו וויסן אז דו קענסט זיין א איד. So לאמיר אריין טאנצן אינעם פרשה, ויגש, מ ד, פסוק י ח, און again מארגן בעזהשי"ת גייט מען continue ען, אזוי ווי אונז האלט מען שוין יעצט ביי 11 מינוט און 40 סעקונדעס, וועלן מיר אונז נישט מאריך זיין מער מיט דעם, אונז גיימיר אריינקריכן גלייך אין תורה, הערליכע הערליכע פרשה ווייטער, אה! יהודה קומט יעצט נעמען דא די מלך, ער איז דאך די מלך משפחה דא, ער מוז נעמען דא די responsibility, אזוי ווי מענטשן זיי ווייסן נישט דאס אסאך מאל ווען א מאן און א ווייב האבן א stressful moment, די ווייב קען זיך אויפרעגן אמאל אויף די מאן, און אפילו אמאל פארהאלטן אדער שרייען, די מאן האט א טעות, ער מיינט ער דארף צוריק שרייען אדער אדער זיך פארענטפערן אדער זיך פאר, זי דארף נישט דאס יעצט, זי פארלאנגט אז דו זאלסט פירן יעצט דיין מלוכה, דו ביסט דאך מלך אין שטוב, מלך מיינט נישט דער וואס זאגט באלעבאס בין איך דא אין שטוב, איינער וואס האקט אזוי איז שוואכע באלעבאס, אזוי מוז שוין האקן אזוי. ער איז נישט באלעבאס. באלעבאס איז איינער וואס קען נעמען charge יעצט, ארייננעמען א טיפן אטעם און זאגן, איך הער, עפעס שטערט דיך זייער שטארק יעצט, לאמיר זען דא, קודם כל לאמיך צוהערן וואס דו זאגסט, לאמיך validate ן וואס דו רעדסט צו מיך, און לאמיך יעצט נעמען action, what's my next step? How can I make this world a better place? און this world מיינט צו זאגן די שטוב, ווייל דאס איז די גאנצע וועלט. How can I make this world a better place? וואס איז מיין נעקסטע move אז איך זאל קודם דו זאלסט זיין צופרידן און די גאנצע שטוב זאל זיין א צופרידענע שטוב. זיין מלך. יעדער קומט אריין דא און ער איז גרייט דא, ער נעמט action. די ערשטע זאך גייט ער צו, ויגש אליו, ער האט נישט מורא, ער דערנענטערט זיך צו, ער גייט צו יהודה, יהודה גייט צו אזוי, ויאמר און ער זאגט בי אדוני, אה, איך בעט דיך מיין האר, ער רעדט מיט רעספעקט, ידבר נא עבדך דבר, לאז דיין קנעכט רעדן א זאך באזני אדוני אין די אויער פון מיין האר, ואל יחר אפך בעבדך, ס'זאל דיך נישט פארדריסן, זאלסט נישט ברוגז זיין מיט דיין קנעכט, זעהט ווי ער דערמאנט נאכאמאל עבדך, עבדך, אדוני, אדוני, ער רעדט צו אים אזוי. כי כמוך כפרעה, ווייל איך respect דיך אזוי ווי פרעה, צו מיך ביסטו אזוי ווי פרעה, איך רעד צו דיך אזוי ווי צום קעניג, און איך גלייב אז דו ביסט אזוי ווי דער קעניג, ממילא וויל איך נישט זאלסט פארדריסן ווען איך גיי רעדן צו דיך. רש"י זאגט ווייל איך האב גענומען דאס טאף, ודבר עליו קשות, ער האט אנגעהויבן צו רעדן toughness, דוגרי צו רעדן צו די זאך דא, מען גייט נישט ארום די bushes, לאמיר רעדן straight up. וואס זאגט ער דא? קודם זאגט ער קרב לבשר יהודה ואמר בבוא רבוני ימלא כאן עבדך פתגמא קדם רבוני ולא יתכף רגזך בעבדך הרי כפרעה כן את, אזוי ווי פרעה אזוי אויך ביסטו, ביסט אויך אזא מלך. אדוני שאל את עבדיו לאמור, מיין האר האסט געפרעגט דיינע קנעכט, ס'טייטש אונז, לאמור אזוי צו זאגן, האסט געפרעגט די question, היש לכם אב או אח, צו האט עטס א ברודער אדער א האט עטס א טאטן אדער א ברודער, און ורבונו של עלי את עבדו למימר הייס לכהן אבא או אחא ונאמר אל אדוני און איך האב געזאגט צו מיין האר אז דעם ענטפער יש לנו אב זקן אונז האבן מיר א אלטן טאטן וילד זקנים קטן און א יונגע קינד א מזשינקע ואחיו און זיין ברודער מת איז געשטארבן. זאגט רש"י האט געזאגט דא אז ער האט מורא געהאט האט ער ארויסגעזאגט אזא א ווארט א ליגנט ווייל ער האט מורא געהאט אז טאמער גייט ער זאגן און איך האב געהאט נאך א ברודער אן זאגן וואס האט ער מורא געהאט זאגן יא ברענג אים אהער. עס איז געווען אזוי פארלוירן, ער האט נישט געכאפט דא אז דער איז דער front פון דיר, ער, דו רעדסט צו אים, wow, ער ווייסט נאכנישט, דאס איז א, דאס איז א moment ווי אונז האלט מיר מיט פון די back פון די scenes, אונז זעהן מיר וואס דא גייט פאר, און אונז גייען מיר נו נו נו, אזוי ווי אונזערע זיידעס און אונזערע אבות שטייען אין הימל, און זיי זעהן ווי אונז וויינען מיר, אונז וויינען מיר אויף די צרות, און זיי זאגן, דו ווייסט נישט, עס איז אין front פון דיך, דו זעהסט, דו מיינסט אז אלעס איז צרות, ער כאפט נישט, דאס איז דיין ישועה, עס גייט אנקומען אין front פון דיך, יוי יוי יוי. ווארט צו נאך א פרשה, ווארט צו ביי שלישי ביי שני דאס געוואר ווערן אלעס, דא האלט מען אונז ממש דארט ביי די ענק פון די גאולה, ביי די גרעניץ פון גלות און גאולה, און מען ווארט נאר, ווארט ווארט זיך צו, ווארט זיך צו, ווארט זיי have good news to tell you, משיח איז on the way, מען האלט שוין אט אט גרייט יעצט. ונאמר אל אדוני יש לנו אב זקן וילד זקנים קטן ואחיו מת ויותר הוא לבדו געבליבן אליינס לאמו צו זיין מאמע, זיי האט די מאמע געהאט נאר צוויי קינדער ואביו אהבו און זיין טאטע האט אים זייער שטארק ליב. ואמרנו לרבוני אית לן אבא סבא אונז האבן אן אלטן טאטן ובר סיפסן זעיר און א יונגע קליין קינד זיין זיין יונגסטע ואחיו מת און זיין ברודער איז געשטארבן ושתהר הוא בחדו לאמו איז געבליבן אליינס פון זיין מאמען ואביו רחום ליה און זיין טאטע האט אים אזוי ליב ותאמר אל עבדיך און האסט געזאגט פאר דיינע קנעכט, הורידוהו אלי, ברענג אים אראפ, דעם איינציגסטן מזשינקע ברענג ארויס צו מיר, ואשימה עיני עליו, איך וועל לייגן מיין אויג אויף אים, ס'טייטש איך וועל אכטונג געבן אויף אים, ואמרת לעבדך הכניסהו לבתי והשיבה עיני עליו, ונאמר אל אדוני, אונז האבן געזאגט פאר אונזער האר, לא יוכל הנער, ער קען נישט, דער נאר קען נישט לעזוב את אביו איבערלאזן זיין טאטן. ווייל ועזב את אביו אויב וועט ער פארלאזן זיין טאטן און ער וועט פארלוירן ווערן, האבן מיר מורא אז חלילה וועט שטארבן, ומת וועט שטארבן, אזוי ווי זיין מאמע געשטארבן אויפן וועג. ואמרנו לרבונו לא יחלי לימי למשפט יעש אביו, ואם ישפוט יעש אביו ימות. ותאמר אל עבדיך, האסטו געזאגט פאר דיין קנעכט, אם לא ירד אחיכם מהקטן אויב ענקער קליינע קינדער וועט נישט אראפקומען איתכם מיט ענק, לא תסופון לראות פני, זאלט איר שוין נישט פארמערן צו זען מיין פנים. ואמרת לעבדכם לא יחוס אחיכם זעירא עמכון לא תוספון למחזה אפו. און ווייטער, מארגן קומט צוריק מארגן הערן ווייטער. דרייט איבער אויף די אנדערע זייט וועט איר הערן ווייטער. און נביא, מען גייט לערנען נביא די וואכעדיגע פרשה גייט מען לערנען נביא פון יחזקאל הנביא. דארף מען יעצט פארשטיין ווער דער יחזקאל געווען. יחזקאל האט געהאט א מורא'דיגע uniqueness פון אלע נביאים. יחזקאל איז געווען סיי א נביא און סיי א כהן. יחזקאל האט גע serve ט אלס נביא סיי אין בית המקדש, און ער איז געווען, ס'איז געווען נביאים זענען געווען אין די צייטן פון בית המקדש, ס'איז געווען צדיקים וואס זענען געווען נאך די חורבן, ער איז געווען ביידע, ער איז געווען פארדעם, during, און נאכדעם. ער איז פארטריבן געווארן מיטן מלך אליין אראפ אין בבל. יחזקאל האט געזאגט נבואה אויף אזא מורא'דיגע פארנעם, 60 מאל זאגט דער אייבערשטער פאר אים בן אדם, בן אדם, רופט אים בן אדם, it shouldn't go to his head, but ער האט געזען אזעלכע visions, מראה יחזקאל, ער האט געזען אזויפיל visions, אז די גמרא זאגט אז מען האט געוואלט ארויסנעמען דעם די ספר פון די נביאים, because מ'האט מורא געהאט אז מענטשן וועלן עס לערנען wrong, און אזוי ווייטער האט מען גע'אסר'ט אז מען טאר נישט לערנען מראה מרכבה, מעשה מרכבה, טאר מען נישט לערנען ברבים, ס'איז דא א גאנצע זאך ווייל ביז משיח וועט קומען וועט מען נישט פארשטיין וואס ער האט דארט געזען, ער describe ט דארטן אין vivid details וויאזוי ער האט געזען די מרכבה, די מרכבה הייסט די chariot, די וואגן, כביכול, וויאזוי ס'ווערט געפירט, די כוחות, דעם אייבערשטער וויאזוי ער פירט די וועלט דורך כוחות, און על פי קבלה איז דא זייער אסאך וויאזוי מ'קען דאס. מסביר זיין אבער מען לערנט דאס נישט מעשה מרכבה. יחזקאל האט געזען מורא'דיגע זאכן, די אייבערשטער האט מיט אים גע share ט נביאה און האט אים געזאגט זאכן וואס ס'וועט פארקומען יעצט בעת ביאת המשיח. און דא גיימיר אונז אריין dive ן יעצט אין איינע פון די נביאות וואס שטייט אין יחזקאל קאפיטל ל' ז' פסוק ט ו, ויהי דבר השם אלי לאמור. דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, ס'איז געווען די ווארט פונעם אייבערשטן צו מיר אזוי צו זאגן, דאס איז געווען התגלות, ואתה און דו בן אדם, בן אדם, עלה למעלה עלה, עלה למעלה עלה, בן אדם, עלה למעלה עלה, דער ניגון זאגט פארקערט אז דו בן אדם ביסט אזוי קליינטשיג אז דו כאפסט נישט אז דו האסט נאך, אז דו האסט spiritual פליגלעך, הייב דיך אויף און פלי וועסטו realize ן אז דו וועסט גלייך טרעפן, וועסט דיך גלייך טרעפן. so דא זאגט ער אז דער אייבערשטער זאגט אים, בן אדם, מענטשעלע, מענטשעלע, טו א זאך וואס איך וועל דיך הייסן יעצט, און דאס איז א נבואה אויך וואס וועט זיין דא אין די end of the days. קח לך עץ אחד, נעם איין האלץ, א צווייגל, א האלץ, און שרייב ארויף, וכתוב עליו, שרייב ארויף אויף די ווערטער, פיר ווערטער, ליהודה ולבני ישראל חבריו. די ווערטער שרייב ארויף, דאס באלאנגט צו יהודה און צו די בני ישראל וואס זענען זיינע חברים, דאס רעדט מען פון שבט בנימין וועלכער האט זיך באהאפטן צו מלכות יהודה, דאס איז איין שטעקן. ולקח עץ אחד און נעם נאך איין האלץ, וכתוב עליו און שרייב ארויף די זיבן ווערטער, ליוסף, עץ אפרים, וכל בית ישראל חבריו. אפרים וואס איז געשטאמט פון יוסף, און אלע ניין שבטים, דאס הייסט די עשרת השבטים פון ישראל, וואס האבן זיך באהאפטן צו מלכות ישראל, וואס רופן זיך מלכות אפרים, דאס איז אויף די נאמען פון די קעניג וואס האט געהייסן ירבעם בן נבט, וואס איז געשטאמט פון שבט אפרים, so דאס איינשטעקן אזוי. והיו לאחדים בידך, און ס'זאל זיין, I'm sorry, אויסגעמישט איין ווארט, וקרב אותם אחד אל אחד, זיי מקרב איינער צום צווייטן, איינער צו די צווייטן, לך לעץ אחד, ס'זאל אויסקוקן ווי איין האלץ, והיו לאחדים בידך, ס'זאל ווערן אזוי ווי איין שטיק האלץ אין דיינע הענט, זיך ארומדרייען מיט דעם שטיקל, די צוויי שטיקלעך האלץ אזוי. ער רעדט דא פארשטייט זיך יוסף, ס'איז דא משיח בן יוסף און ס'איז דא משיח בן דוד, ס'איז דא מלכות יהודה און מלכות יוסף, אזוי ווי די וואכעדיגע פרשה איז עס צווישן יהודה מיט יוסף, און ס'איז continued ווייטער וואס דער נביא זאגט אז דאס איז נישט נאר א מעשה וואס איז געשען אין די חומש צווישן א קעניג א משנה למלך און יהודה, דאס איז א מעשה וואס איז א cosmic level, דאס איז א level פון וואס די גאנצע וועלט ווארט אויף דעם מאמענט ווען ס'וועט זיין דער שלום צווישן יוסף און יהודה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. דאס וועט אנקומען טאקע ווען ס'וועט זיין והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ס'וועט זיין אלעס איינס, דער אייבערשטער וויל אונז זאל מיר אלע זיין איינס, דער אייבערשטער וויל אונז אלע מקרב זיין, זאל מיר אלע זיין איין, ס'זאל זיין בני ישראל, איין בני ישראל, נישט דער מין, דער ער איז אזא מין, ער איז יענער מין, ער וויל אונז זאל מיר אלע זיין איינס, קינדערלעך פון איין טאטן, והיו לאחדים, ס'זאל זיין אזויווי איין שטיק. בידך אין דיין הענט, וכאשר יאמרו אליך בני עמך לאמור, און ווען עס וועלן זאגן צו דיך די מענטשן פון דיין פאלק, אזוי צו זאגן, הלא תגיד לנו מה אלה לך, זאגטס מיר, וואס איז די זאך, עס איז עפעס א מאדנע, א קאמישע scene, א קאמיש סצענע, א קאמישע סצענע, וואס רייסט זיך ארום מיט דעם שטעקן, וואס גייט דא פאר, וואס גייט דא, וואס איז דאס? דבר אליהם זאלסט רעדן צו זיי, כה אמר ה' אלוקים, אזוי זאגט דער אייבערשטער, הנה אני לוקח את עץ יוסף, איך וועל נעמען דעם האלץ, דעם יוסף'ס האלץ, אשר ביד אפרים, וואס איז אין האנט פון אפרים און די שבטים פון ישראל, ושבטי ישראל חבריו, און די שבטים פון ישראל זיינע חברים, ונתתי אותם, און זאל זיי לייגן עליו, איך וועל זיי געבן דעם האלץ, את עץ יהודה, אויפן האלץ פון שבט יהודה, ועשיתם לעץ אחד, איך וועל זיי מאכן ווי איין האלץ, והיו אחד בידי, עס זאל זיין איינס אין מיין האנט, והיו העצים, און זאלן זיין די העלצער, אשר תכתוב עליהם, וואס דו וועסט שרייבן אויף זיי, בידך אין דיין האנט, לעיניהם, front פון זייערע אויגן, זיי זאלן עס זען, זיי אלע זאלן זען עפעס גייט דא פאר, וואס וואס גייט דא פאר, זאג אונז, all eyes on עם ישראל. פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. גייען מיר אריין אין משלי, האלט מען שוין פרק י פסוק ה, לחיים טובים ושלום, נאכאמאל שכוח פאר יעדע אלע טויגליכע. האבן צוגעשטעלט דעם mug, וואס די האנטל איז דא פאר שיינקייט, ברוך השם, עס קומט נייע mugs, מיט ערלעדיגט, די וועט מען פארקויפן מיט אויסראפלען, ניין, מיט עס, ווי הייסט עס? auction ען, auction ארויס, לחיים. די ערשטע mug צו זיין פאר-auction ט, און די procedures עט גיין פאר די מוסדות חק לב. Seed money. וויאזוי? Seed money עט גיין. וואס הייסט די seed? אזוי רעדט מען אין ביזנעס? זעסטו איך האב דא ברוך השם attention שדכנים. מיר האבן דא אויסגעצייכנטע בחורים וואס זיצן און לערנען יעדן טאג, און ווי אויך פארשטייען זיי גוט די עולם המסחר. און במילא ווען זיי קומען און זיי האבן חתונה מיט אייער טאכטער, זאלט איר וויסן זיי קומען שוין אין די קעשענע אנגעפאקט. זיי קומען שוין גרייט צו קענען ארויסנעמען די רעבעצן אויף א שיינע מאלצייט, צו עסן עפעס אביסל הערינג, אייער קיכלעך, שטייט זיך מלשון סושי, כדומה. Okay, זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט א מענטש זאל נישט זיין lazy, ער זאל זיין פלינק און ערליך, און יעדע זמן, יעדע צייט וואס ער האט, זאל ער invest ן, invest ן, מ'האט יעצט גערעדט וועגן ביזנעס, ער זאל עס invest ן אין real business וואס האט א גוטע return on the money, וואס מיינט צו זאגן אז ס'איז נישט א זאך וואס דו נעמסט יעצט און ס'ענדיגט זיך מארגן, ס'איז א גוטע investment וואס בלייבט לעולמי עד, וואס איז דאס איז מצוות און דאס איז תורה, און דעמאלטס וועט ער זוכה זיין אז נישט נאר אז ער וועט האבן א געשמאק, נאר זיין נאמען, וואס הייסט וואס איז זיין נאמען? שמו כן הוא, א מענטש איז זיין נאמען, זיין נאמען, ווען א מענטש שטארבט זאגט מען אריין די נאמען אריין אין די, פארוואס? וואס האסטו אנגעמאכט מיט דיין נאמען? האסט א גוטן שם? ווער ביסטו? ווער איז דען דער מענטש? ער האט א גוטן שם, ער האט געטון אסאך גוטע זאכן, דאס הייסט זכר צדיק לברכה, אזא מין צדיק געדענקט מען אייביג לברכה, און במילא די פוילע מענטשן אבער פון רשעים ווערן געשטראפט אין זייער נאמען, ווער דער יענער? פארגעס פון אים, ימח שמו זאגט מען, אויסגעמעקט ווערן זיין נאמען. so די נאמען איז א שטארקע זאך, וואס what represents די נאמען? ווער איז דער נאמען? ווען מ'ווערט געבוירן גיבט מען אים א נאמען, נאך innocent, ויקרא שמו בישראל, כך וכך, boom, finish. פון דארטן ווייטער יעדע step האט ער opportunity צו מאכן דאס א גוטע נאמען אדער א loser. so וואס הייסט loser? חס ושלום מיין איך נישט loser איינער רב לוזער איך ווייס וואס, נאר איינער וואס נוצט נישט אויס זיין צייט אויף א וועג וויאזוי ער קען עכט gain ען פון דעם. נישט wait. מ'רעדט נישט פון donuts, מ'רעדט נישט פון די אלע זאכן. Okay. זאגט די הייליגע משלי, אוגר בקיץ בן משכיל, דער וואס זאמלט איין אין זומער, זומער ס'וואקסט, ס'טוט זיך תבואה, ער קען זאגן, אה, ס'דא אזויפיל תבואה, who cares, אזוי, ניין, אבער אויב זאמלט ער יעצט איין, ער לייגט עס אריין אין די שייער, אין נעפענעק איז געווען אין יונגל camp, אז די פרייע פעלד איז געווען א שייער, געווען פול מיט ווייץ דארטן, איך געדענק ס'פלעגט ארויספאלן ווייץ דארטן פון טיר, אונז פלעגן מיר עס נעמען און קייען אזוי. געווען אזוי הונגעריג ווייל די זעגעלעך האט שוין מ'פלעגט דארטן די די ווייץ אוועקלייגן פאר פאר אז מצות מ'זאל האבן מצות, אז מ'לייגט אוועק דאס האט מען, אז מ'לייגט אוועק דאס מיינט צו זאגן אין די יונגע יארן, אז מ'לייגט אוועק אין די יונגע יארן געדענקט מען ווען מ'ווערט עלטער, נרדם בקציר בן מביש דער וואס שלאפט ווען מ'שניידט די תבואה, בן מביש איז א זון וואס איז ער ברענגט נאר מביש איז א מבישער ער ברענגט שאנדע. נעקסטע פסוק, ברכות לראש צדיק, אויפן קאפ פונעם צדיק קומט נאר ברכות, ופי רשעים יכסה חמס, דער מויל פון רשעים ווערט פארדעקט מיט, נישט די עסן חמס, נאר מער חמס, דער רויב, ער פאררויבט זיך, יעדן טאג וואס ער ער טוט נישט א זאך וואס גייט אים עכט פארדינען, פאררויבט ער זיך אליינס, ער בא'גנב'עט זיך, ער נעמט זיין אייגענע צייט, ער בא'גנב'עט זיך. נעקסטע פסוק שטייט זכר צדיק לברכה, דער אנדענק פון א צדיק איז צו ברכה, ווען מען דערמאנט אים בענטשט מען אים, ווען מען זאגט יעצט נאך א ווארט פונעם פון א צדיק וואס האט געלעבט 300 יאר צוריק, 500 יאר צוריק, זאגט מען זכר צדיק לברכה, און ווען ער איז אוועק פאר 10 יאר צוריק זאגט מען זכר צדיק וקדוש לברכה, ווען ער איז אוועק פאריגעס יאר זאגט מען זכר צדיק וקדוש לחיי העולם הבא הריני הכרת משכבו, און נאכדעם בשם רשעים ירקב. דאס איז שורי זאגט מען אייביג, שם רשעים ירקב, דאס איז פאר די מתנגדים, דאס איז די נאמען פון די רשעים חס ושלום, די רשעים וואס זיי זענען עכטע רשעים, זיי, ווי זאגט מען, שם פארפוילט זאל ווערן די ימח שמם די נאציס, ימח שמם וזכרם, מ'וויל זיי אפילו נישט דערמאנען זייער נאמען. די נעקסטע פסוק שטייט אזוי, חכם לב יקח מצוות, ווער ס'האט א קלוגע הארץ, וואס invest ער, ער נעמט מצוה'לעך, ער כאפט אריין מצוות, ווער כאפט אריין מצוות, ואויל, און איינער וואס איז א נאר, שפתיים ילבט. מאכט זיינע ליפן זאלן זיין מיד, וואס ער בלא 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 בלא, ער רעדט און ס'טוט גארנישט אויף, סתם סתם געמאלן וואסער און גארנישט גארנישט אריינגעברענגט. משנה ט', כ'מיין נישט משנה, פסוק ט', הולך בתום ילך בטח, דער וואס גייט מיט תמימות דער גייט מיט זיכערקייט, סאו מ'האט געלערנט דאס אין זוהר פאריגע וואך, געדענקסט? און מעקש דרכיו יוודע, פרעגט ער מאן ומאן יוודע, וואס מיינט דאס יוודע, געדענקסט? מ'האט געלערנט דאס? דער וואס פארקרומט זיינע וועגן, ער וועט צעבראכן ווערן. קורץ עין יתן עצבת, דער וואס ווינקט מיט די אויגן איינצורעדן מענטשן צו טון שלעכטס, יא, קום אהער, קום אהער, געבט א קריץ מיט די אויגעלעך, יתן עצבת, ער ברענגט טרויער, וערבל שפתיים, און דער וואס נאר ילובייט, און דער וואס, און דער נאר מאכט זיינע ליפן מיד, מ'האט שוין פריער געזאגט די זעלבע ווארט, וערבל שפתיים ילובייט. יעצט גייען מיר אריין אין משנה, מסכת פאה, פרק ב'. ס'איז unbelievable, מ'לערנט דאך אפאר משניות יעדן טאג, אזוי ווי נישט ווי האבן מיר שוין געענדיגט אפאר מסכתות. דו ווייסט? מ'האט געענדיגט פאריגע וואך פרייטאג האבן מיר געענדיגט מסכת מקוואות, און וכהנה וכהנה, עס ענדיגט זיך משנה'לעך. יעצט גייען מיר אריין אין משנה פאה, פרק ב', אכט משנות. און מ'גייט לערנען ביי פאה איז דא א הלכה יעדע פעלד וואס מ'ברענגט דארף מען א פאה איבערלאזן אז יענער זאל קענען פון דעם לעבן, יענער זאל קענען פון דעם האבן, כאטשיג ס'איז מיין פאה, אבער פון דעם האב איך געזאגט א שיינע ווארט, but מיין כ'על עס לאזן פאר ווען מ'מאכט א סיום אויף מסכת פאה, ווייל כ'וויל נישט אויפהאלטן יעצט דעם עולם. okay לאמיר, ואין מפסיקין לפאה, ואלו מפסיקין לפאה. so וואס געשענט איז, אז וואס איז טאמער איינער האט א פעלד דא און א פעלד דארטן, דארף ער געבן, זאגט ער איך האב שוין געגעבן פאה, ניין, יעדן פעלד דארף ער געבן פאה. יעצט וואס איז אויב מען האט א bunch פעלדער און מען קען נישט איבערלאזן פאה אין איין פעלד, יא. יעצט וואס געשענט זיך צווישן איין פעלד און צווייטן זאלן באטראכט ווערן ווי צוויי אנדערע פעלדער, ס'איז איין גרויסע פעלד און אינמיטן איז דא עפעס, וואס מאכט אז דער מיטן זאל אפטיילן אז ס'איז צוויי אנדערע פעלדער און מ'דארף פאר יעדן איינעם עקסטער געבן פאה, ס'טייטש פארמאכט א הפסק, צוטיילט אפ צווישן די צוויי, למשל זאגט ער, הנחל, אז ס'דא א טייכל, ס'גראמט, הנחל א טייכל. א נחלה איז א טייכל וואס ווערט אויסגעטריקנט אין די גרויסע היצן, און אין די רעגנס צייט פילט זיך עס אן. ער ווערט אנגערופן א טייכעלע. והשלולית איז א וואסער channel, וואס צוטיילט, ס'נעמט וואסער פון גרויסן און צוטיילט אויף קלענערע וואסערן, א קאנאל. ודרך היחיד איז א private וועג, וואס איז פיר איילן ברייט, דאס איז א private וועג, ודרך הרבים איז 16 איילן, א public וועג. און שביל הרבים אין א קליינע עפנטליכע וועג, און שביל היחיד אין א קליינע פריוואטע וועג. הקבוע וועלכע איז באנוצט בימות החמה אין די זומער ובימות הגשמים אין די רעגנס והביר אין א אזא אומפאראקערטע פעלד וואס איז סתם אזוי וואס מען זאגט עס איז דא וויאזוי הייסט עס וויאזוי? ווען די ווען די ווען די גראז איז באוואקסן מיט דערנער און מיט אלעס א גאנצע חלק אזוי א פוסטער אומפאראקערטער פעלד okay והניר אין א יא פאראקערטער נישט פארזייט אבער פאראקערט וזרע אחר, אדער א אנדערע געוואוקס, מ'לייגט דא אריין יעצט פון דא אראפ, עס טיילט אפ, דאס איז vegetables און דאס איז כ'ווייס וואס תבואה, והקוצר לשחת, אדער אויב איינער שיידט אפ זיין פעלד, אינמיטן זיין פעלד תבואה וועלכע איז נאכנישט אינגאנצן געצייטיגט, כדי זיך צו באנוצן פאר פאשענען פאר די בהמות. מפסיק דאס טיילט אויך אפ צווישן ביידע טיילן פון פעלד דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר. חכמים אומרים אינו מפסיק אלא אם כן חרש אויסער אויב ער האט פאראקערט דעם פאס פעלד פון וועלכע האט אפגעשניטן פאר פאשע, דאס מאכט עס א הפסק. משנה בית. אמת המים עוברת תחתיו אמת המים, א וואסער קאנאל וואס גייט אינמיטן פעלד שאינה יכולה לקצר, וואס זי קען נישט געשניטן ווערן כאחת אויף איינמאל. אויב איינער שטייט אין די וואסער קאנאל קען ער נישט שניידן אויף איינמאל די תבואה פון ביידע ברעגעס. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט מפסקת. אז עס איז מפסיק, און מען דארף איבערלאזן פאה פון ביידע זייטן. כל ההרים און אלע בערג אשר במדר יעדרים, וואס ווערן געאקערט מיט א גראב אייזן מיט די האנט, אף פי שאין הבקר יכול כאטשיג די בהמות קענען נישט לעבור בכליו אריבערגיין מיט זייערע ארבעטס כלים, הוא נותן פאה לכל, קען ער געבן איין פאה פאר אלע. משנה ג', הכל. אלעס וואס מ'האט פריער דערמאנט מפסיק לזרעים איז מפסיק נאר ביי פלאנצונגען, ואינו מפסיק לאילן, אבער ביי ביימער איז נישט מפסיק קיין שום זאך אלא גדע נאר א צוים, ואם היה שער כותש, אויב די אויבערשטע צווייגן פון די ביימער מישן זיך צוזאמען העכער די gate, אינו מפסיק, אלא נותן פאה לכל, נאר ער לאזט איבער איין פאה פאר אלע ביימער. משנה ד', ולחרובין, חרובין איז באקסער, באקסער אין ענגליש הייסט carob, חרוב, חרוב, חרוב בורג. חרוב, חרוב. ס'ארבעט? ניין, נישט syrup. Carob. אזוי האסט אמאל געגעסן carob cakes? דאס rice cake וואס עס קוקט אויס ווי chocolate, but ס'איז נישט chocolate, ס'איז carob. יענץ איז פון באקסער געמאכט, ס'איז נישט געמאכט פון chocolate. Carob, קאריב, ס'איז חריב, חריב. דאס קען מען איבערלאזן איין פאה פאר כל הרואים זה את זה, אלע ביימער וועלכע זעען זיך איינער מיטן אנדערן. אמר רבן גמליאל, האט ר' גמליאל געזאגט, נוהגין היו בבית אבא, אזוי פלעגט זיך פירן אינעם טאטנ'ס הויז, נותנין פאה אחת, זיי האבן איבערגעלאזט איין פאה לזיתים שהיו להם, פאר די אליוו ביימער וואס זיי האבן געהאט בכל רוח צו יעדע זייט פון שטאט, והחרובין ביי די באקסער ביימער, פלעגן זיך פירן צו אפשיידן פאה איינמאל, פאר כל הרואים זה את זה, פאר אלע ביימער וועלכע זעען זיך איינער דעם אנדערן. רבי אליעזר ברבי צדוק אומר, רבי אליעזר בן צדוק זאגט בשמו, פון זיין נאמען, פון וועמען? רבי גמליאל'ס נאמען, זיי פלעגן זיך פירן ביי די אליוו ביימער, אף לחרובין אויך ביי די באקסער ביימער, שהיו להם, וואס זיי האבן געהאט, בכל העיר, אין די גאנצע שטאט. משנה, היי, הזורע את שדהו, ווען איינער פארזייט זיין פעלד מין אחד מיט איין מין, וואס טייטש, למשל מיט ווייץ, אף על פי שהוא עושהו, כאטשיג ער מאכט פון שתי גרנות צוויי שייערן, נותן פאה אחת, זאל ער געבן איין פאה פאר די גאנצע פעלד. זרע אויב ער האט אויב ער האט פארזייט שני מינים צוויי מיני תבואות, אף על פי שעשאן כאטשיג ער מאכט זיי, ער שניידט זיי, גורן אחת צו איין שייער, נותן שתי פאות, געבט ער צוויי מאל פאה. הזורע את שדהו, ווען איינער פארזייט זיין פעלד שני מיני חיטים, צוויי מיני ווייץ, א whole wheat מיט spelt. ער לייגט צוויי מיני ווייץ, עשאן גורן אחת, אויב ער שניידט עס צו איין שייער, נותן פאה אחת, זאל ער איבערלאזן איין פאה, און אויב שניידט עס שתי גרנות אויב ער מאכט צוויי שטייערן, ער שניידט עס צוויי מאל, נותן שתי פאות, זאל ער איבערלאזן צוויי מאל פאה, פאר יעדן שניט, ווען ער מאכט די שניט, זאל ער איבערלאזן דעמאלטס פאה. משנה ו'. מעשה. ס'איז אמאל געווען א מעשה שזרע ר' שמשון איש המצפה. דא זעט מען דער זרע שמשון האט עס דא א connection צו דעם. יא, דאס איז סתם א מעשה שזרע ר' שמעון, אה sorry ר' שמעון. Okay, control delete, control delete, control delete. אבער סתם כ'האב מיר דערמאנט פון די זרע שמשון, ווייל די זרע שמשון ליגט אין Italy. דארף מען גיין. די זרע שמשון ליגט אין Italy, און אסאך מענטשן האבן שוין געזען דארטן גרויסע ישועות. מעשה איז אמאל געווען א מעשה, שזרע ר' שמעון איש המצפה. ר' שמעון איש המצפה פארזייט צוויי מיני ווייץ צו די פרייען ר' גמליאל פאר ר' גמליאל, ועלו ללשכת הגזית. זיי זענען ארויפגעגאנגען צום לשכת הגזית ושאלו, און זיי האבן געפרעגט די שאלה, וויאזוי מ'דארף איבערלאזן פאה. אמר נחום הלבלר, נחום איז געווען א שרייבער, א סופר, האט געזאגט אזוי, מקובל אני, ס'איז אנגענומען איך האב א קבלה מרבי מיושע, פון רבי מיושע שקיבל מאבא וואס ער האט מקבל געווען פון זיין טאטן, שקיבל מן הזוגות, ער האט מקבל געווען פון די זוגות, די זוגות איז געווען אין די צייטן פון בית שני, איז געווען אז עס איז געווען אייביג צוויי תנאים וואס זענען געווען די הויפט, עס איז געווען די נשיא און די ראש בית דין, אזוי ווי היינט די ראב"ד און די גאב"ד, ס'איז די נשיא און די ראש בית דין, און זיי זענען געווען ביי די זוגות, דעמאלטס האט מען געהייסן זוגות, הלל און ש, די לעצטע זוג איז געווען הלל און שמאי, די לעצטע זוג. שקיבלו, וואס די זוגות האבן מקבל געווען מן הנביאים. הלכה למשה מסיני. דאס הלכה וואס משה רבינו באקומען ביי סיני אז וואס? בזורע את שדהו ווען איינער פארזייט אין זיין פעלד, שני מיני חיטין צוויי מיני ווייץ, אם עשאן גורן אחת, אויב מען מאכט זיי איין שייער זיי שניידט זיי איין מאל, נותן פאה אחת. שתי גרנות, אויב מאכט ער צוויי, איז נותן שתי פאות דארף ער איבערלאזן פאר יעדע איינס עקסטערע. משנה ז', שדה, א פעלד, שקצרוה גוים, גוים האבן איר אפגעשניטן, אדער א פעלד וואס קצרוה ליסטים וואס די רויבער האבן איר אפגעשניטן, אדער כרסמוה נמלים, די מוראשקעס זענען אריינגעקומען, מ'האט שוין גערעדט אמאל וועגן די מוראשקעס עיין שם, און זענען אריינגעקומען א פלייסיגן דינסטאג און געגאנגען און זיי האבן אראפגעשניטן דארטן די תבואה זאנגען, אדער א פעלד שברתו הרוח, וואס דער ווינט איז געקומען און האט אפגעבראכן אלע זאנגען, או בהמה, אדער א בהמה איז אריינגעקומען צעלאזט אריין, די בהמה איז א בהמה דער, פארוואס זאגט מען איינעם די בהמה דיר? ווייל א בהמה קען אריינקומען און טון אזעלכע זאכן, צעריסן און צעלאזט די גאנצע זאך, פטורה איז מען פטור פון פאה, דאס הייסט דער מענטש ער האט נישט אראפגעשניטן ער האט געמאכט, דאס הייסט אויף דעם דארף ער נישט געבן איבערלאזן קיין פאה. קצר חציה, אויב די בעל הבית האט אפגעשניטן א העלפט וקצרו ליסטים אבער די רויבער האבן אפגעשניטן חצי די אנדערע העלפט, פטורה איז איז עס פטור פון פאה, שחובת הפאה ווייל די פאה איז בקומו ביי שטייעדיגע תבואה זאנגען. קצרו, משנה ח', קצרוה ליסטים אויב די רויבער האבן אפגעשניטן חציה האלב, וקצר הוא און ער האט אפגעשניטן די חצי די אנדערע העלפט, נותן פאה זאל ער געבן פאה ממה שקצר פון וואס ער האט געשניטן, קצר חציה אויב ער האט געשניטן איין העלפט, ומכר חציה און פארקויפט דעם אנדערן העלפט, מיט שטייעדיגע תבואה זאנגען, הלוקח, דער קויפער, נותן פאה לכל דארף געבן פאה. קצר חציה והקדיש חציה, אויב ער האט געשניטן איין העלפט און די אנדערע העלפט האט ער מקדיש געווען פארן בית המקדש, הפודה דער וואס לייזט עס אויס, מיד הגזבר פונעם גבאי פון בית המקדש, הוא נותן פאה דארף געבן פאה לכל פארן גאנצן פעלד. זאגט די גמרא, מסכת ברכות, דף ה, עמוד ב', תניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אבא בנימין אומר, אבא בנימין זאגט, על שני הדברים הייתי מצטער כל ימי, צוויי זאכן מיין גאנץ לעבן בין איך געווען אזוי אפגעהיטן אז ס'האט מיך מצער געווען אויב נישט, כ'האב מיך געווען איך בין געווען מקפיד, כ'האב זייער שטארק געמאכט זיכער אז דאס זאל געשען אז וואס? על תפילתי שתהא לפני מיטתי, מיין דאווענען זאל זיין פאר מיין בעט, ועל מיטתי שתהא נתונה בין צפון לדרום, מיין בעט זאל שטיין צווישן די צווישן די צפון און דרום, די קאפ איז געווען צו צפון, די פיס צו דרום, ווייל די שכינה איז צו מזרח אדער צו מערב. so האט ער געהאט אזא. פרעגט די גמרא, על תפילתי שתהא לפני מיטתי? ער האט מהדר געווען אז זיין תפילה זאל זיין פאר זיין בעט, וואס הייסט לפני מיטתי? מאי לפני מיטתי? וואס מיינט דאס? מען דארף ווען זיין פאר מיין בעט, וואס מיינט עס? אילימא, וואס מיר וועלן זאגן לפני מיטתי ממש, אז איך געדאווענט ממש פארן בעט, והאמר רב יהודה אמר רב, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז געווען איתימא רבי יהושע בן לוי, אז וואס, האט מען געזאגט מנין, פון ווי ווייסט מען למתפלל, אז ווען איינער דאווענט, שלא יהא דבר חוצץ בינו לבין הקיר, ער זאל נישט שטיין צווישן די מתפלל און די וואנט, גארנישט, ער זאל שטעלן ביים וואנט דאווענען און נישט לייגן אינמיטן גארנישט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר ויתפלל, ער האט זיך אויסגעדרייט זיין פנים צום וואנט און געדאווענט דארטן. איז וויאזוי האט אבא בנימין געוואלט דאווענען פאר א בעט? ענטפערט די גמרא לא תימא לפני מיטתי, ער האט קען מענטשן זאגן פאר מיין בעט, אלא אימא סמוך למיטתי, נאנט צו מיין בעט. ער האט מדקדק געווען נישט צו טון קיין ארבעט, אפילו נישט לערנען ווען ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי פון בעט, ביז ער האט געליינט קריאת שמע און געדאווענט. זאגט די גמרא ועל מיטתי שתהא נתונה בין צפון לדרום, וואס ער האט געזאגט אז מיין בעט זאל זיין צווישן די זייט פון צפון און דרום, דאמר רב חמא בר רב חנינא אמר רבי יצחק, רב חמא בר חנינא האט געזאגט פון רבי יצחק כל הנותן מטתו, דער וואס שטעלט זיין בעט בין צפון לדרום, הויין ליה בנים זכרים, וועט ער האבן קינדער זכרים שנאמר ווייל ס'שטייט וצפונך תמלא בטנם ישבעו בנים, לערנט מען פון דעם ער שטעלט זיין בעט צווישן צפון און דרום, דער וועט זאט ווערן פון זין, זיין ווייב וועט האבן זין, אז דער שטארבט צפונך ישבעו בנים. ר' נחמן בר יצחק אמר, וואס בין איך אזוי happy? און די ישיבה ווייסט שוין דאס, אז אונז ווייסן דאס פון נאכזאג פון צדיקים, אז ווען מען קומט אריין א מאמר פון ר' נחמן בר יצחק אזוי suddenly אין די גמרא, זאל מען וויסן אז פון איין זייט דער בעל דבר לייגט זיך אריין זייער שטארק ביי יענעם טאג, אבער דאס אז מען געלערנט ר' נחמן בר יצחק איז א סימן אז ס'קומט א גוטן טאג און ס'וועט זיין א געוואלדיגע הצלחה. ווינטש איך אלע טאקע פון אונז הער מיר צו ר' נחמן בר יצחק, ס'קומט א גוטן טאג און א הצלחה'דיגע טאג, און מען זאל נעמען ממש מען זאל וויסן אז פון יעצט און ווייטער קומט amazing unexpected positive surprises. ר' נחמן בר יצחק אמר, אף אין אשתו מפלת נפלים, אף אין אשתו מפלת, אז א מענטש שטעלט זיין בעט צווישן צפון און דרום, וועט זיין ווייב נישט מפיל זיין אירע קינדער, אין אשתו מפלת נפלים כתיב הכא, דא שטייט צפונך תמלא בטנם, כתיב התם וימלאו ימיה ללדת, והנה תאומים בטנם, מזל טוב, twins, reveal, טשיק טשיקום, תניא, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אבא בנימין אומר, אבא בנימין זאגט, שניים שנכנסו להתפלל, צוויי מענטשן זענען אריינגעגאנגען אין שול דאווענען וקדם אחד מהם להתפלל און איינער פון זיי האט פריער געענדיגט דאווענען ולא המתין את חברו ויצא ער האט נישט געווארט ביז דער חבר האט אויך געענדיגט דאווענען און איז ארויסגעגאנגען פון שול טורפין לו תפילתו בפניו צורייסט מען אים חלילה די תפילה פון דעם וואס האט איבערגעלאזט זיין חבר אליינס אין שול שנאמר וואס שטייט אין פסוק טורף נפשו באפו האסט דיך גורם געווען מ'זאל דיך דיין תפילה צורייסן פאר דיין פנים הלמענך תעזוב ארץ דו האסט געוויינט צוליב דיר וואס דו ביסט אוועקגעגאנגען פון שול האסט איבערגעלאזט דיין חבר אליינס, וועט די שכינה אים אויך פארלאזן אינמיטן דאווענען. ולא עוד, און נישט נאר דאס, אלא שגורם לשכינה שתסתלק מישראל. א מענטש ווי דעם איז אויך גורם אז די שכינה זאל חס ושלום אוועקגיין פון אידן שנאמר, ווייל ס'שטייט אין פסוק ויעתק צור ממקומו צור האט זיך אוועקגערוקט פון זיין ממקומו פון זיין מקום, פון זיין רועדיגע ארט, ואין צור אלא ווער? צור ישראל קימו בעזרת ישראל עבדי כנימך. יהודה וישראל, אוי ונאמן גוי עליני, אוי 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 שמוי, קדוש ישראל, ברוך אתה השם. ישראל. אה! דאס איז צור, ווען מ'זאגט צור ישראל, וועם רעדט מען פון? צור מיינט מען דעם אייבערשטן שנאמר, שטייט אין פסוק אין תורה, צור ילדך תשי, האסט פארגעסן דעם אייבערשטן וואס האט דיך באשאפן? ואם המתן, פרעגט די גמרא, ואם המתן לו מה שכרו? איך הער וואס געשענט אויב מ'ווארט מען נישט, וואס געשענט, געב מיך די deal, געב מיך א deal, וואס געשענט ווען מ'ווארט יא? אמר רבי יוסי ברבי חנינא, זוכה לברכות הללו איז מען זוכה צו די אלע ברכות, שנאמר וואס שטייט, לא הקשבת למצוותי, אויב האסט געווארט. די מצוות צוליב די מצוה וואס דער אייבערשטער געהייסן צו טון גמילות חסדים, ויהי כנהר שלומך, וועט דיין שלום ציען זיך ווי א טייך, וצדקתך און דיין צדקה וועט זיין כגלי הים, ווי די כוואליעס פון ים, ויהי כחול זרעך, און עס וועט זיין ווי זאמד, אזוי פיל ווי די זאמד פון ים, וצאצאי מעיך וגומר, וועט עס זיין דארטן ואתה אמרת היטב היטב מה, ואתה אמרת היטב היטב מה, כחול הים אשר לא יסוף מרוב. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת ויגש, רו עמוד א', רבי יהודה ורבי יוסי, רבי יהודה און רבי יוסי זענען געווען תלמידים פון רבי שמעון בן יוחאי, און זיי צוויי זענען ארורי בכפר חנן, זיי האבן זיך געטראפן אין כפר חנן, עד אבא יוסף ביי אושפיזא, ווילאנג זיי האבן זיך אריינגעזעצט דארטן אין זייער גאסט הויז אין זייער Airbnb, אתא חד בר נש איז געקומען א מענטש, וחד מטולא דחמרא קמיה, און ער האט געהאט א delivery פון וויין פאר אים, ועלו בביתא איז אריינגעגאנגען אין הויז. אדהכי, אזוי in between, אמר רבי יהודה לרבי יוסי, האט רבי יהודה געזאגט צו רבי יוסי, הא תנינן, דאס וואס האבן געלערנט דדוד מלכא, אז דוד המלך הוה מתנמנם כסוס, אז ער איז געשלאפן, דוד המלך שטייט ער נישט געשלאפן קיין לאנגע צייטן, ער איז געשלאפן שינת הסוס. ושינתיה זעיר איז זיין שלאף געווען אזוי ווייניג, היכי הוה קם בפלגות לילה. וויאזוי זאגסטו אז ער איז אויפגעשטאנען חצות הלילה? וויאזוי ער האט געשלאפן אזוי ווייניג? וואס הייסט ער איז אויפגעשטאנען ביי חצות? ווען איז ער געשלאפן? וואס גייט פאר? האי שיעורא זעיר איהו, דאס איז דאך א זייער א קליינע שיעור, ולא הוה אתער אפילו בתלתא ליליא. און ס'איז טאקע א קליינע שיעור, ער האט זיך נישט אויפגעוועקט פון דעם אפילו ביי א דריטל פון די נאכט, נאר אסאך פאר דעם. אמר ליה, האט ער אים געזאגט אזוי, בשעתא דעאל ליליא, בשעת די נאכט איז אריינגעגאנגען, וואס עס שטייט אין די גמרא אין מסכת סוכה, און אין מסכת ברכות מיין איך אויך, אז שיתין נשמין, אז דוד המלך איז געשלאפן 60 breaths, 60 breaths minus one, און נאכדעם איז ער אויפגעשטאנען. וואס גייט דא פאר? אמר ליה בשעתא דעאל הוה יתיב על כל רברבי ביתיה, בשעת ווען ס'איז די נאכט אריינגעגאנגען האט ער זיך צוזאמגעזעצט מיט אלע זיינע שרים פון די הויז, ודאין דינא, ער האט געמאכט געפסקנט דינים, ועסק במילי דאורייתא און ער עוסק געווען אין דברי תורה. און לבתר נאכדעם הוה נאים שינתיה איז ער געשלאפן אביסקעלע עד פלגות לילה ביז חצות, און וקם בפלגות לילה און איז אויפגעשטאנען בחצות הלילה ואתער און זיך אויפגעוועקט, ואשתדל בפולחנא דמאריה און האט זיך עוסק געווען אין עבודת השם בשירין ותשבחין, אזוי ווי שטייט אין די גמרא אין ברכות, ברכות איז, כינור היה תלוי במיטתו של דוד, אז דעם בעט פון דוד איז אויך געווען א דאס וואס האט אריינגעקומען מיט music און איז אויפגעשטאנען און האט עוסק געווען בשירות ותשבחות אין א גאנצע נאכט, אדהכי. אזוי ווי זיי האבן געהאט די שמועס, האט דער איד דארטן וואס איז געווען דארטן, דער בר נש, אמר בר נש, וכי האי מילי דקא אמריתו הכי, איז דאס וואס ער האט יעצט געזאגט איז אזוי, רזא דמילה הכי, לאמיך ענק אויסזאגן די secret, imagine, רבי יהודה און רבי יוסי זיצן און עפעס א וויין סוחר קומט זאגן, לאמיך ענק זאגן די secret, וואס איז דא געווען דא, דהא דוד מלכא חי וקיים, דוד מלך מלך ישראל מלך ישראל חי וקיים, וואס הייסט חי וקיים? דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך חי וקיים לעולם ולעולמי עלמין, ער איז מקושר צו לחיי עולמים, ער איז די ער איז די ער איז געווארן באקרוינט מיט די מידות פון מלכות וואס בלייבט פאר אייביג, ודוד מלכא הוה נטיר כל יומא, און דוד האט אלעמאל געוואטשט זייער זאך אויף וואס? דלא יטעם טעם מיתה, ער זאל נישט טועם זיין קיין טעם מיתה, בגין דשינתא חד משיתין במיתה איהי, ווייל שלאף, פארוואס? ווייל שלאפן איז א איינס פון א זעכציגסטל פון מיתה, ודוד בגין דוכתיה. ודוד בגין דוכתיה דאיהו חי לא הוה נאים אלא שיתין נשמי, און ווען ער האט געלעבט און נישט געשלאפן נאר 60 נשימות, דעד שיתין נשמי חסר חד, ביז 60 נשמות חסר אחת, איהו חי, איז הייסט עס נאכנישט קיין איינס פון 60 פון טויט, דאס מיינט ער לעבט נאך אפילו ווען ער שלאפט. מתמן ולהלאה טעם בר נש טעמא דמותא, פון נאך 60 breaths, דעמאלטס הייבט אן א מענטש צו פילן אז די זעכציגסטל פון טעם מת, ושרא ביה סיטרא דרוח מסאבא, און ווען א מענטש שלאפט איז שולט אויף אים א רוח הטומאה, און וועגן דעם ווען מען וועקט זיך אויף דארף מען זיך וואשן נעגל וואסער, אזוי ווי ווען מען גייט ארויס פון א בית הקברות, אדער ווען מען האט אנגערירט א מת דארף מען זיך וואשן הענט ווייל ס'איז דא א רוח מסאבא, און ווען א מענטש שלאפט וויבאלד ס'איז א זעכציגסטל פון טויטן, דעמאלטס איז דא א certain רוח מסאבא וואס דאס דארף מען אפוואשן, וועגן דעם די ערשטע זאך וואס מען שטייט אויף אינדערפרי. די ערשטע זאך אינדערפרי איך זאג מודה אני איך ווארט מיר דאם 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 וואשן נעגל וואסער איך געדענק נישט דאס ביז יעצט נאר מודה אני מודה אני דאנקען מיר וויאזוי גייט די ערשטע חלק? וואשן נעגל וואסער הענט און פנים גייסט צו די יאנקעס אדער וואו, דאס געדענקט מען. אזא געזאגט מודה אני מודה איך גלייב אז ס'דא טויזענטער מענטשן וואס זינגען מיט יעצט מודה אני מודה אני דאנקען מיר תורה ציוו תורה ציוו לערנען מיר ראשית חכמה יראת השם. אמאל איז געווען אזוי simple די וועלט. ווייטער. ודא הוה נוטה דוד מלכא ויתם טעם דמותא ולא ישלח ביה סטרא דרוחא. ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין חלילה די סטרא דרוחא אחרא, אז די סטרא אחרא די טומאה זאל האבן א שליטה אויף אים, בגין דשיתין נשמי חסר חד, ווייל 60 נשמות breaths minus one איהו רזא דחיים דלעילא איז די secret פון לעבן וואס איז פאר אייביג. פון א העכערע לעבן, עד שיתין נשמי דאינון שיתין נשמי עילאה, ביז די זעכציגסטע, ביז 60 breaths, ואילין רזין דלהון דתלין בהון חיי, און מכאן לתתא רזא דמותא, ביז די 60, דעמאלטס איז די סוד אז מען האט נאך אין זיך דעם חיים, און פון דארטן ווייטער איז גייט אריין די secret פון death, ווייל דא דוד מלכא, הוה משער שיעורא דלעיליא, האט משער געווען די שיעור פון זיין ביינאכט בגין דאתקיים בחיים, ער זאל בלייבן מיט דעם דוד מלך ישראל חי וקיים, דלא ישלא ביה טעמא דמותא, ער זאל נישט טועם זיין קיין טעם מיתה. וכד אתפלג ליליא הוה מתקיים באתריה, און ווען עס איז געקומען חצות ביינאכט איז ער געשטאנען אויף דעם מדריגה פון חי. בגין דכד אתער פלגא ליליא, ווען ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי ביי חצות, וכתרא קדישא אתער, און דאס איז די ספירה פון כתר, פון כתר עליון, די העכסטע ספירה, האט זיך ממש דארטן אויפגעוועקט בבואה דלא דלש לאשכחיה ליה דדוד מתקשר באתר אחרא, האט דוד געוואלט נישט זיין מקושר אין אנדערע אנדערע זייט באתר דמותא, אין דעם פלאץ פון מיתה, בגין וועגן דעם דכד אתפלג ליליא, ווייל ווען ס'ווערט פאר חצות לילה איז קדושה עילאה אתער, דעמאלטס איז דא א העכערע קדושה וואס וועקט זיך אויף, וואס איז מתעורר, ובר נש דנאים בערסיה, און א מענטש וואס שלאפט אין בעט לא אתער לאשגוחא בכבודא דמריה, ער וועקט זיך נישט אויף צו משגיח זיין דארטן אין די כבוד פון זיין האר פונעם אייבערשטן, הוא אתקשר ברזא דמותא, דעמאלטס ווערט ער נתקשר אין די סוד פון מיתה, און מתדבקא באתר אחרא אין די סטרא אחרא איז זיך מזדווג מיט דעם, ווייל דא ביי דעם דוד מלכא הוה קאים לאשגוחא, דוד המלך איז אויפגעשטאנען צו משגיח זיין ביקרא דמריה תדיר, כדי צו קענען זיין אלעמאל מיט די כבוד פונעם אייבערשטן און נישט אריינפאלן קיינמאל אין די אנדערע זייט, חי לגבי חי, צו זיין אין די מדריגה, אין די מידה וואס ווערט אנגערופן חי, וואס דאס איז עס, אין די פלאץ האט ער געוואלט זיין, ולא נאים, ער איז נישט געשלאפן בשינתא אין שלאף, לטעמא טעם דמותא, צו טועם זיין טעם מיתה, ובגין כך הוה מתנמנם כסוס, וועגן דעם איז ער געדרימלט ווי א פערד, דאס הייסט, שיתין נשמי, נאר 60 breaths, ולא בשלימא און אפילו נישט אינגאנצן, נאר איינס אביסל ווייניגער, כדי נישט אנצוקומען קיין טראפ צו דער מיתה. רבי יהודה און רבי יוסי זעצן און קוקן דאס צו, א וויין סוחר איז א מגלה אזא secret דא, אז ער די גאנצע סיבה איז געווען ווייל ער געוואלט בלייבן אין די חי און נישט אריינגיין אין די מיתה, און זיי גייען צו, זיי האבן נישט געקענט זיך איינהאלטן, אתו רבי יהודה ורבי יוסי, זענען זיי ביידע אריבערגעקומען, זיי האבן געגעבן נשיקה, זיי האבן אים געגעבן א קוש, אמר ליה, האבן געפרעגט מה שמך, וואס איז דיין נאמען? אמר ליה, האט ער געזאגט חזקיהו, אמר ליה, wow, דיין נאמען איז exactly וואס דו ביסט, יתיישר חילך, דיין כח זאל זיך שטארקן, חזק, זאל מחזק זיין, חזק חזק, חזקיהו, די אייבערשטער זאל מחזק זיין, ויתתקף אורייתך, און ס'זאל ווערן שטערקער דיין תורה, אזוי ווי די נאמען חזקיהו, זאל זיך זיין טאקע שטארק דיין כוחות. אויף דעם ווייסט מען אונז אז דוד המלך בעצם איז נישט געווען באשערט צו לעבן. דוד המלך איז געווען אפגעשריבן אז ער גייט זיין א נייפל. און די איז אדם הראשון ווען די אייבערשטער האט אים געזאגט אז היינט ווייל דו האסט געזינדיגט, היינט גיי די ביום די טאג וואס דו האסט געזינדיגט גייט מען דיך הרג'נען. און וואס האט געטון די אייבערשטער ברוב רחמיו וחסדיו געזאגט, איך האב נישט געמיינט דיין טאג, איך האב געמיינט מיין טאג. און אלף שנים בעיניך כיום אתמול, ביים אייבערשטנ'ס טאג איז פאר אונזערע humans איז עס 1000 יאר. וועגן דעם האט דער אייבערשטער געזאגט אדם וועסט באקומען 1000 יאר, אבער אדם האט מען אויך געוויזן אלע נשמות וואס גייען ארויסקומען פון אים, און ער האט געזען דוד, און ער האט געזען אז דוד פון דוד גייט ארויסקומען משיח, און ער זאגט, ער איז א נפל, וויאזוי קען זיין משיח וועט ארויסקומען פון אים? אה, נו, וויאזוי? אה, האט אדם געזאגט, איך נעם אראפ פון מיינע יארן 70 יאר, איך וועל עס געבן פאר דעם קעניג, ער זאל קענען לעבן פון דעם. וואס געשענט אבער איז ווען א מענטש לעבט 70 יאר, איז א האלב פון דעם לעבט ער נישט ווייל ער שלאפט. ווען ער שלאפט איז ער בחינת פון מיתה. so בעצם לעבט ער נאר 35 years. אבער עס איז געווען באשערט 70 יאר פאר אים. so וואס טוט מען דא? איז אויך געווען די אבות הקדושים, אזוי שטייט אז אברהם האט געלעבט, וואס? אה, דאס קומט אריין, ס'איז secret דא. אברהם און יצחק און יעקב, אברהם האט געלעבט וויפיל יאר? יצחק האט געלעבט 180 יאר, אברהם האט געלעבט 175. יעקב, יעדער איינער האט געלעבט, ניין, sorry, ווער האט געלעבט? יעדער איינער האט געלעבט אביסל ווייניגער כדי אוועקצוגעבן פאר פאר דוד. פארוואס? so וויאזוי האט דוד באקומען? דוד האט באקומען דאפלט life. וויאזוי? זיין trick איז געווען אז ער איז נישט געשלאפן. און וויבאלד ער איז נישט געשלאפן האט ער קיינמאל נישט געהאט קיין מיתה, האט ער געלעבט גאנצע פולע 70 יאר. אין דעם טייטש דער הייליגער ר' אלעזר'ל מלאנצוט, דער זון פון די בני יששכר, דער זיידע פון די היינטיגע מונקאטשער רב, און כ'מיין אז דער זיידע פון אונזער לאנצוטער רב אויך איז דא, כ'שטעל מיך פאר. דער הייליגער ר' אלעזר לאנצוטער טייטשט אזוי. דאס שטייט אין פסוק, דוד המלך זאגט חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרו עלי, וואס שטייט ווייטער? אז דא איז מרומז מיט דעם אז בנעימים רעדט ער חבלות נפלו לי בנעימים, ס'איז אדם הראשון מיך געגעבן, אף נחלה, וואס איז נחלת? איך באקומען א ירושה פון מיינע זיידעס, פון מיינע טאטנס, אברהם יצחק ויעקב. אברך את השם אשר יצאני אף לילות יצריני, די נעכט האט ער מיך אויך געגעבן, און אז די נעכט האב איך אויך אויסגענוצט אויף לעבן. כ'האב enjoyed סיי דעם טאג און סיי דעם נאכט. וויאזוי האב איך עס באקומען? פון אדם הראשון און פון די אבות. זאגט יעצט די הייליגע רמב"ם, הלכות תשובה. ווי קומט אריין הלכות תשובה יעצט? א גוטע קשיא. אבער מ'קען זאגן אז מ'האלט יעצט פאר זאת חנוכה, שטייט פון ספרים הקדושים אז א מענטש וואס האט מיט ווילן נישט זוכה געווען צו ענדיגן תשובה טוהן ראש השנה, האט ער דאך עשרת ימי תשובה ביז יום כיפור. יום כיפור האט ער דאך ביז נעילה. נעילה, טאמער האט ער נישט דורכגעבראכן ביז נעילה, האט ער ביז די ערשטן טאג סוכות, וואס דעמאלטס איז די תשובה מאהבה. טאמער סוכות נאך אלץ נישט, האט ער נאך ביז הושענא רבה. הושענא רבה נאך נישט, האט ער ביז כ"א כסלו. כ"א כסלו האט ער נאך נישט, האט ער ביז זאת חנוכה. און זאת חנוכה, עזות זאגט מען אין ענגליש, עזות, זאת חנוכה, עזות, ביז דא האסטו נאך ווייטער, און נאכדעם וועסטו זען צו צדיקים שטייט נאך ווייטער, וואס פשט אין דעם? ווייסט, מיר האלטן איין רוקן די גרעניץ רייצער, די סוד איז אז א איד טאר קיינמאל נישט אויפגעבן, איי דו פילסט כ'האב שוין אבער פארלוירן די צייט, עובר זמן און די בטל קרבן, ס'איז אייביג דא פון יעצט, יעצט הייב אן און דערזען אז דו וועסט האבן הצלחה, אז דו הייבסט אן צו פארפאלן ווערן און זאגן אה, איך האב שוין פארפאסט דאס, איך האב שוין פארפאסט יענץ, דאס איז די מעשה פון דער בעל דבר, try ט דיך צוצורעדן. so לאמיר זען דא וואס גייט דא פאר. זאגט דער הייליגער רמב"ם, הלכות תשובה, פרק א', כל מצוות שבתורה, אלע מצוות פון תורה, בין עשה, בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהם אויב א מענטש האט עובר געווען אויף איינע פון זיי בין בזדון בין בשגגה, סיי במזיד סיי בשוגג, כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, ווען ער טוט תשובה און ער קערט זיך צוריק פון זיין זינד, חייב להתוודות דארף ער זיך מתוודה זיין פאר וועמען? לפני הקל ברוך הוא דארף ער זיך מתוודה זיין פארן אייבערשטן שנאמר וואס שטייט איש או אשה כי יעשו וגומר והתוודו את חטאתם אשר עשו, וואס מיינט דאס זה וידוי דברים, מיט זיינע ווערטער זאל ער ארויסרעדן וידוי זה מצוות עשה, צו מתוודה זיין פארן אייבערשטן דאס איז א מצוות עשה. וואס די תורה האט געהייסן צו זאגן. וואס הייסט מתוודה? כיצד מתוודין? וויאזוי איז מען מתוודה? אומר ער זאגט, אנא השם, איך בעט דיך באשעפער, חטאתי איך האב געזינדיגט נישט וועלנדיג, עויתי איך האב געזינדיגט וועלנדיג אבער נישט צו דיך צו דערצערנען, פשעתי לפניך איך האב געזינדיגט פאר דיך וועלנדיג דיר צו דערצערנען, ועשיתי כך וכך, איך האב די און די עבירה געטון, ער זאל ארויסרעדן אזוי צום אייבערשטן די עבירה, והרי ניחמתי און איך האב חרטה, ובושתי און איך שעם זיך ממעשיי פון מיינע שלעכטע מעשים. ולעולם איך זאג צו אם ירצה השם, איני חוזר לדבר זה, איך וועל נישט צוריק ציען דאס צו טון. איך האב כ'האב שוין געזאגט די זעלבע זאך, דאס לעצטע זאך די נעכטן, דאך מיין איך דאס אמת'דיג. איך זאג דיר צו, וזה עיקר של וידוי, דאס איז די עיקר פון וידוי, כל המרבה להתוודות ומאריך בענין זה, דער וואס ער זאגט וידוי, און וואס מער ער רעדט צום אייבערשטן, ער זאל מוחל זיין הרי זה משובח, אז איינער איז משובח וכן בעלי חטאות והאשמות, אזוי אויך די מענטשן וואס ברענגען בית מקדש א קרבן חטאת אדער אשם, בעת שמביאין קרבנותיהן, ווען זיי ברענגען די קרבנות על שגגותן או על זדונם, אויף זייערע שוגג און אויף אלע זייער מזיד'ס, אין מתכפר להם קרבנם, איז זייער זייער קרבן נישט מכפר עד שיעשו תשובה, ווילאנג זיי טוען תשובה ויתוודו וידוי דברים, און זיי דארפן זיך מתוודה זיין און זיי דארפן טון תשובה, שנאמר, והתודו אשר חטאו אליה, דארף זיך מתוודה זיין אויף די זינד וואס ער האט געזינדיגט. וכן, און אזוי אויך כל מחויבי מיתת בית דין, די אלע מענטשן וואס זענען געווארן, וואס האבן באקומען די בית דין האט געזאגט מען דארף זיי הרג'נען, איז בעצם וואלט איך געוואלט מיינען אז סתם אז מען האט זיי געהארגעט, אדער מחויבי מלקות אדער אז מען האט זיי געגעבן מלקות איז שוין מכפר געווען. זאגט דער רמב ם ניין, אין מתכפר להם במיתתן או במלקיותן, זייער זינד ווערט נישט פארגעבן דורך די מיתה אדער די מלקות, עד שיעשו תשובה ויתוודו, ביז זיי וועלן קודם תשובה טון און זיך מתוודה זיין, וכן החובל בחבירו, אויך האט איינער וואס האט געשלאגן און געמאכט א וואונד פאר זיין פריינד, והמזיק ממונו אדער האט שאדן געמאכט געלט פאר זיין פריינד, אף על פי ששילם לו, כאטשיג ער האט באצאלט מה שחייב לו וואס ער איז אים שולדיג, אינו מתכפר, איז נישט, דער וואונד ווערט נישט נתכפר עד שיתוודה, ווילאנג ער וועט זיך מתוודה זיין, וישוב און ער תשובה טון מלעשות כזה לעולם פון דאס טון נאכאמאל. שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, מכל מכל חטאת האדם, פאר אלע זינד וואס ער האט געטון, זאל ער זיך מתוודה זיין. זאגט די הייליגע מוסר חרדים, פרק ס"ו, מ ה. ראוי לשרת המלך, ס'פאסט פאר א מענטש וואס באדינט דעם מלך, בכלי חמדה, ער זאל האבן שיינע כלים, כלי כסף וכלי זהב, זילבערנע כלים, גאלדענע כלים, גייט זיך דער אויסרעכענען וואס הייסט כלים ביי א מענטש, א מענטש האט כלים? וואס זענען די כלים? זאגט די חרדים אז די גאנצע human body, יעדע חלק פון די גוף, איז אזוי ווי כלי שרת פונעם אייבערשטן, ווייל ווען ער טוט עפעס א זאך, ווען איינער געט דיך געלט, האט ער געמאכט זיין הענט א כלי פאר צדקה, א כלי פאר א מצוה, ווען איינער זעט די לעכטעלעך פון חנוכה, האט ער געמאכט אן אויגן זאל זיין א כלי וואס ברענגט אריין די אור, וואס א כלי איז די די א מענטש האט גוטע וויין, ער קען האבן די גוטע וויין ביז מארגן, אז ער האט נישט קיין כלי קען ער נישט, ער געב מיר וויין, ס'איז די גוטע וויין, איך האב נישט קיין cup, געב אהער געב אהער, ס'גיסט זיך אויס ס'ווערט שמוציג, ער נעמט נישט אריין דאס, איינער האט light, א light קומט אין א כלי, אין א bulb, ער מוז האבן די bulb, אז נישט, ווי? so ער מוז האבן די כלי זאל זאל קענען זיך האלטן אין דעם און זאל contain ען די light. so א מענטש אויך האט אין זיך כלים וואס ער בויט אין זיך די connection, די light. so וואס זענען די כלים? והרי הלב, די הארץ, עיקר האדם, כלי חמדה, רמ"ח איברים. די הארץ איז די עיקר פון די מענטש, כלי חמדה רמ"ח איברים, די כלי איז די שענסטע פראכט פון די 248 איברים פון די מענטש. ווייל ביי די הארץ ביי די הארץ זעט מען די חילוק צווישן א צדיק און א רשע, וואס טוטסטו מיט די הארץ? וכתיב שטייט כסף נבחר לשון צדיק, די צונג פון צדיק איז ווי די בעסטע זילבער. גם שתי עיניים, די צוויי אויגן, ווי מאורות השמים, זענען אזוי ווי די צוויי גרויסע באלייכטונגען אין די הימל, די זון און די לבנה. ועשר אצבעות נגד עשר שמות הקודש, עשר ספירות, כתר חכמה בינה, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות. so די 10 אצבעות, יעדע איינער represent א פון די 10 מידות פון די אייבערשטן. עשר אצבעות און אויך זענען די 10 כנגד עשר שמות הקודש עשר ספירות, גם האזניים, די אויערן איז אויך כלי שרת, ווייל פארוואס? לשמוע מהם דברי השם, ווען איינער לייגט צו די אויער צו הערן דברי השם, ווערט זיין אויער א כלי צו מקבל זיין די light פונעם אייבערשטן, כדכתיב, שמעו ותחי נפשכם, הערט די רייד פונעם אייבערשטן, וועט עטס אויפלעבן ענקערע נשמות, והוא עבר להוציא לסביבות השם משרתיו עושה רצונו, צו ברענגען דורות, צו ברענגען אויף דער וועלט מענטשן וואס גייען טון ווייטער דעם אייבערשטנ'ס, צו produce ן משרתים פאר'ן אייבערשטן, ס'איז א מורא'דיגע unbelievable זאך, כמה קדושה צריך, וויפיל הייליגע דארף מען צו די זאך, ותוספות קדושה, וטהרה נקיות, א כלי וואס מען ברענגט פאר'ן קעניג, מען serve ט אים מיט עפעס, קענסט נישט ברענגען א שמוציגע כלי און זאגן, אה באשעפער, כ'האב דיך געברענגט דא וויין, ווי ווי? אה געב מיך די ashtray, לייג אריין וויין דא האסטו. וואס האסטו געטון דא? א ashtray ברענגסטו וויין? שמוציגע ashtray? דא דערמאנט מיך די מעשה פון די דזשערקער רבי. די דזשערקער רבי האט אמאל געפיטערט, ער פלעגט זיך, נישט ער פלעגט, ער געט נאך היינט, ער געבט אייביג אורחים וואס קומען דארטן צו עסן, די גאנצע עולם האט צו עסן דארטן, איך בין געווען דארט אלס בחור נאך אין דזשערקע אויף רחוב לפידות אין מאה שערים, אינמיטן האט ער שטיל געמאכט אלע בחורים, ער האט גענומען אזא פושקע, ער פלעגט זיך מאכן גוטע עסן, גענומען חצילים דארטן, eggplant, baba ganoush, און געגעסן, יעדער איינער טינקט אריין, ווייסט די בחורים, יעדער dip ט אריין פון די זייט פון יענע זייט, ס'איז געווען פאר'חזר'ט די גאנצע זאך, און הייבט עס אויף ביים עק אזוי, ער זאגט חברה, רבותי חברה, איז דאס א שמוציגע כלי אדער א ריינע כלי? און אלע קוקן ס'איז שמוציג, וואס הייסט אוודאי ס'איז שמוציג, נעמט א שטיקל חלה און ער גייט. וויאזוי עס איך פון א שמוציגע כלי? וויאזוי קען זיין איך עס פון א שמוציגע כלי? אה, ס'איז טאקע א ריינע כלי. ס'איז ריינע כלי, לאמיר טרינק מיץ ענבים מיט דעם, טרינק grape juice מיט דעם. איך קען נישט. נו וואס? זיך אנגעהויבן מתווכח זיין, ס'איז שמוציג, ס'איז ריין, איך וועל ענק זאגן, ס'איז בעצם א ריינע כלי. ס'איז נאר יעצט פול מיט עפעס, ס'איז יעצט פול מיט עפעס אנדערש. ס'איז אלוקי, ס'איז נשמה טהורה היא. מיין נשמה איז אלעמאל א ריינע. אתה בראתה, ווייל דו האסט עס באשאפן, ס'איז א ריינע נשמה. אמאל איז עס פול מיט עפעס אנדערש. וואס דארף מען טון? מ'דארף זיך גוט אויסוואשן דאס הארץ, ווי מ'האט פריער געזאגט, מ'טוט תשובה, מ'האט חרטה, מ'וואשט אויס די ashtray, מ'וואשט אויס און מ'ברענגט צוביסלעך זעט מען אז ס'איז א beautiful שיינע הערליכע wine glass, און אזוי געבט מען עס. זאג דאך די חרדים, זאל זיך אויסוואשן די אלע כלים, די כלים זענען מורא'דיגע beautiful זאכן, ס' carry ט מורא'דיגע אורות, זאל מען עס נישט ברענגען שמוציג נאר פאר דעם, תוספת קדושה וטהרה און נקיות, והמוח און די מח וואס איז באשאפן געווארן לחשוב מחשבות טהורות, מחשבות טובות, איי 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 איי, דיבורים טובים, איי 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 איי, לחשוב מחשבות טהורות, צו טראכטן ריינע געדאנקען, לדבוק ביוצרו יתברך, און זיך connect ן צום באשעפער, און לעיין בתורתו, אריינצוטוען זיך פארשטיין די תורה, והלב און די הארץ איז באשאפן געווארן, לשמוח בו, מ'זאל זיך פרייען מיטן אייבערשטן, ובמצוותיו, און מיט זיינע מצוות וואס connect ן אונז צום אייבערשטן, ולחמול, און זאל רחמנות האבן על עניו, אויף די ארעמע לייט ויתומיו, און די יתומים, ויהיה נוח, און זיין הארץ זאל שטענדיג זיין רואיג, ולא עצב, נישט depressed און sad, ולא כועס, און נישט אויפגערעגט, והרגליים, די פיס זענען באשאפן געווארן, הם הרצים, שיוצאים דחופים לדבר המלך, זיי זענען געווארן וואס? צו גיין שנעל און טילן, טוהן דעם אייבערשטנ'ס ווילן, דער מלך וואס האט געהייסן, ונגד שכינה ומשרתים, און אקעגן די שכינה און די משרתים הם שבעים חוטין שבציצית, די זיבן חוטין, ס'איז דא זיבן פעדעמער פון די ציצית, והשמיני, און די אכטע נגד הרצים, אקעגן די פיס וואס זענען די לויפערס, ונפש ורוח נגדם תפילין דראש ודיד, און קעגן די ראש, די נפש און רוח פון א מענטש, זענען די תפילין פון קאפ און די תפילין פון האנט, און די רמז פאר דערמאנען כל העשר אצבעות עשו להפחיד האדם שלא יחטא, פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן די צען פינגערס? צו דערשרעקן מען זאל נישט זינדיגן, ווייל מען געבט א קוק אויף די צען פינגערס גייט מען אוי, צען ספירות, וויאזוי קען איך נוצן די און מאכן א ashtray פון דעם? ראוי לשום נגד פניו הרצועה תלויה, דער מענטש דארף זיך פארשטעלן פאר זיין פנים א רוט וואס הענגט, וואס מאכט די שווערע שטראף פאר די וואס טוען נישט זיין ווילן, שהן שלשלאות חציין של ברזל, וואס די קייטן זענען האלב פון אייזן וחציין של אש און האלב פון פייער, אזוי ווי עס איז געווען געברענגט אין ראשית חכמה. scary זאכן. לכן שמור עשרה משרתים, זאלסטו היטן די צען באדינערלעך, ועבדת עבודתך בהם, זאלסט טון די עבודה מיט דעם, וואס דו קענסט, אין דעם דו לייגסט ארויף תפילין, דרייסט ארויף אזוי, ווען מען נעמט די נעמט די די fingers צו לייגן קידוש, לייגסט ארום די צען פינגערס ארום, די פינף פינגערס אזוי, ווען מען לייגט די צען פינגערס ארויף אויף די חלה, המוציא לחם מן הארץ, דאס איז געמאכט געווארן פאר דעם, צו טון מצוות. וועגן דעם, די פינגערס, אזוי ווי די נעגל גייט מען אזוי, ווען מען לאכט גייט מען אזוי אויף די נעגל, און מען דערמאנט זיך פון טויט, איך ווייס נישט פארוואס פונקטליך דאס, מען קוקט אויף די נעגל, איך גיי לאכן מער ווייל אלעס האט אויסגעקוקט ווי smileys, די אלע יא, קוק מיך אזוי אן דא, יא מילא, יא, ס'איז שרעקליך, ממילא די זעלבע זאך די צען פינגערס זאלן דערמאנען אז זענען צען הייליגע באדינערס. לעת צרכך כמה תשפע לפני בני אדם, ווען דארפסט אנקומען צו א טובה פון א מענטש, וויפיל וועסטו זיך אראפ דערנידערן פאר א מענטש, ילוווך מעות בכמה תחינות, ווען זיי דארפן בארגן געלט, וויפיל געבעטן וועסטו זיי דארפן בעטן ביי זיי, וכמה פעמים ישיבו פניו ריק, אסאך מאל זיי דיך אוועקשיקן ליידיג, תשפע לפני האל אלף ידות יותר, פארן אייבערשטן זאל מען זיך משפיל זיין טויזנט מאל מער, שהכל תלוי בחפצו יתברך, ווייל אלעס ווענדט זיך נאר אין דעם אייבערשטנ'ס ווילן, ואיך לא תבוש בשאלך בתפילתך, וויאזוי קען מען זיך נישט שעמען ווען מען בעט פון תפילה, כמה שאלות וטובות מאתו יתברך, אם לא תהיה תפילתך בתחנונים ובדמעות, מיין תפילה וועט נישט זיין מיט געבעט און מיט טרערן, זיך מכניע זיין פארן רבונו של עולם, זאלן מיר אונז אלע געהאלפן ווערן מיט אלע אונזערע בקשות און אלע אונזערע תפילות און אלע אונזערע תחנונים, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן.